إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد. Kaum muslimin, jamaah Jumat, mamuare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pada marissengenni ri seseta makkeda, iyaro akkatta appancajingetta idi rupa tauwe, iyanaritu massompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Majeppu pura de upancajiwi bangsa jingnge makkotopa naritu rupa tauwe, sangadinna akkatta massompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lao ri aleku, naseng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ri tujunna iyawe assompangengnge majeppu de nengka nappettu. Mappammula di umuru ballege'ta, naukiwi malaeka'e semua kewajiban iya mesti napapole rupa tauwe. Lalu kemudian semua larangan yang nappesangkangnge Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang mesti dijauhi oleh manusia. Selama yewe rupa tauwe pada engka menemui masih memiliki daripada akal atau pada kesadarannya, maka kemudian ibadah ini de nengka nappettu ri sesena. Iyanatu nakkeda Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa'bud rabbaka," sompaiwi Puammu. Sembahlah Allah Subhanahu wa Ta'ala hatta ya'tiyakal yaqin, gangka napolemmu riasengnge amatengeng. Jaji, iyatu assompangengnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala gangka mateta, tennia napattentui nasaba wettu, tennia. Neke paggangkangiwi iyanaritu amatengeng. Yang menjadi batas manusia itu beribadah, menyembah hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia ini hanyalah kematian. Iyanatu nakkeda panrita malebbita Al-Hasanul Basri makkeda, "Lam yaj'alillahu li'amalil mu'mini ajalan." Majeppu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala de napancajiwi wettu paggangka amala'na seddie to mateppe. Dunal mauti, sangadinna amatengeng. Dalam artian, senantiasa kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai kemudian kita meninggal dunia. Iyanewe dita makkokkoe. Nappi siare esso diassurinna uleng Ramalang, nekia samanna makkeda iyaro Puang nasompa sesa rupa tauwe ri lalenna uleng Ramalang, tennia Puang nasompai ri saliwenna uleng Ramalang. Padahal iya mato Puang iya nasompae, iya nappuasangngi Ramalang, natettongengngi sempajangnge, napigau'i sininna parentana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, napigau'i sininna parentae, iya matoro Puang iya parentaengngi untuk kemudian melaksanakan ibadah-ibadah tersebut di luar Ramadan. Maka kita perhatikan, iyawe teppe'e ri saliwenna uleng Ramalang, sepertinya memang sisalawi teppe'e ri wettunna uleng Ramalang. Yang itu bisa kita lihat dari kondisi yang pertama, yang paling nyata itu, iyanaritu masigi. Ya, padahal seharusnya iyatu to mateppe'e pappada-padai engkai ri lalenna uleng Ramalang, yarega di saliwenna uleng Ramalang, tetap dia beribadah, massompai lao ri Puang Allah Ta'ala, napigau'i sininna parentana, makkotopa naritu naniniriwi sininna pappesangkana. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jakkiammeng mancajiki pada-pada toha narampei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha." Makkeda, jangan sampai kemudian ini mancajiki pada-padai makkunraiye, iya natetta'e paimeng, ya, sesuatu yang sudah dia pintal dengan kuat, nalella'i paimeng, napassara-sarangngi. Jangan sampai kemudian puraki mappigau deceng, kita telah melakukan amal ibadah di dalam bulan Ramadan, lalu kemudian keluar di luar bulan Ramadan, lalu kemudian kita seperti bebas melakukan apa yang kita ingin lakukan di luar bulan Ramadan. Labe'ni uleng Ramalang, de'to dissengi makkeda pekkogai bateta pasilennerengngi uleng Ramalang. Pekkogai bateta pigau'i puasae napparentangngi Puang Allah Ta'ala, sokkui moga yarega nade. Pekkogai bateta tettongengngi sempajangnge ri lalenna uleng Ramalang. Apakah sudah sempurna sesuai dengan yang dituntunkan ri lalenna agamata yarega nade? Akan tetapi setelah keluar bulan Ramadan, seolah-olah kemudian kita ini bebas. Makkeda ditani anu melo ditai. Diangkalingani melo diangkalingai. Dibicarani melo dibicarai. Dianreni melo dianre, dinuttoni melo diunungnge, dipakkeguna anu naharangangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sepertinya kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya di dalam bulan Ramadan. Perlu taisseng makkeda iyatu appalanna amala madecetta nappai pura diuki, baru dalam bentuk catatan. Depa napura napataremiakki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na iya wettu apataremianna iyanaritu matti resso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyawe catatangnge wedding mopa maledda, wedding mopa malollo, masih bisa terhapus. Maka kemudian berhati-hati. Sebab amal yang kita lakukan di bulan Ramadan itu tidak disimpan di tempat yang brankas yang terbuat dari baja, lalu kemudian degaga mulle ganggui. Tidak seperti itu. Akan tetapi dalam bentuk catatan malaikat yang kemudian masih bisa terhapus. Aga wedding lollo yarega leddawi iyewe amala madecetta. Secara umum iyanaritu adorakang lao ri Puang Allah Ta'ala. Dosa dan maksiat. Ini yang bisa menggugurkan amal kebaikan seseorang. Terlebih lagi makkeda iyaro adorakangnge ri tujunna appadduangengnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engkaki pigau appadduangeng maraja, majeppu tenniami makkeda appalanna uleng ramalatta maledda. Nekiya sininna amala-amala madecetta pura labe'e. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "La in asyrakta la yahbatanna amaluka." Narekko engkako pigau gau appadduangeng, majeppu maruttung manengngi sininna amala madecemmu iya pura mupigau'i. Maka berhati-hati. Jangan sampai kemudian matti resso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala sapuri paleki. Diasenni makkeda, selama ini kita mengumpulkan banyak amal kebaikan, akan tetapi degaga diduppai matti resso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Naiya weddingngi solangiwi amala'na idi rupa tauwe, iyanaritu, ya, dosa dan maksiat, terutama adalah kesyirikan. Iyanatu de napaja diapparingngerangi ri tujunna iyewe appadduangengnge. Nasaba di uleng Ramalang mungkin, ya, iman kita kuat. Nasaba, ya, jin atau syaitan ini tidak banyak mengganggu kita di dalam bulan Ramadan. Akan tetapi setelah bulan Ramadan, taitai, kita perhatikan apakah kemudian kita kembali kepada kebiasaan-kebiasaan buruk kita. Terutama ri tujunna iyaro appadduangengnge. Bahwa iman kita di dalam bulan Ramadan, kita percaya engkaki mappuasangngi uleng Ramalang betul-betul dengan keimanan, nasaba de tu gaga tanranna dita tu mappuasai. Sangadinna teppe'na lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, napigau'i iyewe riasengnge puasa. Kaum muslimin, jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuare pada engkaki jagaiwi, parakaiwi iyewe amala madecetta, dipuminasai engkaki matti duppai ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan sokkui de nakurang, apalagi kemudian dihapus semua. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna iyewe khotbah maduae, meloka pallebbangekki ri tujunna pakkasiwiangnge ri lalenna uleng Syawal. Alhamdulillah, kita sudah berada di bulan Syawal. Engka pakkasiwiang yang sangat dianjurkan di dalam bulan ini. Iyanaritu diappuasangngi enneng essona, ya, uleng Syawal. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "من صام رمضان," nigi-nigi to pura mappuasangngi uleng Ramalang, "ثم أتبعه ستا من شوال," nainappa napassokkui nasaba nappuasangngi enneng essona ri uleng Syawal, majeppu pappadai كأنه صام الدهر. Majeppu pada-padai appalanna menengnge nappuasangngi sitaung bujuru. Pekkogai abbilangenna ri laleng agamata? Iyatu ri laleng agamata siddi deceng dipapole majeppu napalliccu-liccungngi Puang Allah Ta'ala appalanna mancaji 10 appalang. Jaji narekko engkani mappuasangngi uleng Ramalang 30 essona, na dikali 10-wi majeppu engkani naruntu 300 appalang. Nainappa engka siki mappuasangngi enneng essona, dikali 10-wi berarti 60-na. Narekko dipasitambai iye 300, pasitamba sibawa 60-na, engkana ritu naruntu pallolongeng 360-na appalang. Ini sama dengan jumlah hari kurang lebih dalam 1 tahun, yaitu 360 hari. Ya, maka ini menjadi anjuran dalam agamata diappuasangngi 6 hari di bulan Syawal. Nekia tega dipaddiolo, puasa massulu kallaki yarega ataukah 6 hari di bulan Syawal ini? Iyaro narampe haddese makkeda, "من صام رمضان," nigi-nigi pura mappuasangngi uleng Ramalang. Jaji, dipassokkui puasa uleng Ramalatta. Nappa dipammulai iyewe puasa 6 hari. Jaji, narekko depa nasokku engka kallata majeppu, kemudian yang pertama yang harus kita lakukan iyanaritu makkamaja inreki diolo. Kita, ya, disuluri diolo iye kallata nappaki mappuasa enneng essona uleng Syawal. Nekia menengnge engka tau malasa, ya. Lalu kemudian dia sembuh dan tersisa 6 hari, enneng meni essona. Narekko nawajai kallana majeppu labe iwe Syawal, mudah-mudahan mamuare, ya. Ini termasuk dalam pengecualian untuk kemudian dia bisa napaddiolowi puasa 6 hari di bulan Syawal, lalu kemudian setelah itu dia membayar, ya, utang puasanya. Yewe pada-pada napigau'e bainena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yaitu Aisyah radhiyallahu anha, yamani nasuluriwi kallana iyanaritu di bulan Sya'ban. Ya. Lalu kemudian yang berkaitan dengan hal ini, weddingngiga dipasilollong niatna puasa massulu kalla sibawa niatna yewe puasa 6 hari di bulan Syawal, de nawedding. Jaji, narekko mappuasaki massulu, diappuasangngi we enneng essona, kemudian kita ikutkan niat massulu kalla, majeppu depa naleppu inretta. Jadi belum lunas itu, ya, apa namanya, puasa, ya, atau tunggakan puasa kita belum dianggap lunas. Ataupun sebaliknya, massulu kallaki, lalu kemudian diikutkan niat untuk puasa 6 hari di bulan Syawal, majeppu de taruntui appalanna, ya, puasa sunnata. Jaji de nawedding. Karena massulu kalla ini adalah ibadah yang lain, lalu kemudian puasa 6 hari ini juga ibadah yang lain. Lalu kemudian, ya, dipatteru-terui ga ini yewe, mappuasaki 6 hari mulai dari 1, 2, 3 secara berurutan, atau wedding disekka-sekka. Weddingngi disekka-sekka sikira-kira de naliwengngi atau de nassuriwi uleng Syawal. Jadi bisa setiap Senin Kamis kita berpuasa, atau di hari-hari tertentu kita berpuasa, lalu kemudian secara terpisah-pisah, tidak mesti berurutan selama tidak keluar di bulan, ya, Syawal. Lalu kemudian permasalahan selanjutnya, weddingngi ga diappuasangngi we enneng essona uleng Syawaleng di luar bulan Syawal? Ya, saisai panritata, ya, kemudian memberikan, ya, keterangan makkeda wedding. Dan ini datang dalam riwayat yang lain, tapi dengan syarat makkeda orang-orang yang bisa melakukan ini yaitu orang-orang yang memiliki uzur. Bettuanna nala nabi, mancaji abbiasangeng ri sesena, setiap tahun dia melakukan puasa 6 hari di bulan Syawal ini, akan tetapi tahun ini misalnya ada halangan sehingga dia tidak sempat melakukannya di bulan Syawal, maka boleh bagi dia mengqada puasa tersebut. Dan ini secara umum boleh mengqada ibadah-ibadah sunnah di luar waktunya ketika kita memiliki uzur. Mamuare nawerekki alomo Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tolle pasilennerengngi ibadah yang sangat mulia ini, yang memiliki keutamaan yang sangat besar, dan kesempatan bagi kita, nawereng mopi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ya, kemudahan untuk itu, maka kamopa hawana uleng Ramalang, mari kemudian kita mulai puasa tersebut. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.